Bore da, croeso, bore yma i'r cyfarfod. Mae Emyr yn arwen ni, a ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio ni wrth ni addoli'r arglwydd gyda'n gilydd bore yma. Croeso arbennig os chi'n ymweld ni, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni fel hyn ar fore Sul ar gyfer yn hoedfa ni. Cofiwch ymuno ni am baned ar ôl roedfa yn y cefen, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion tua cwarter i 12 nes mlaen. Cwyddiadau'r wythnos, digwyddiadau'r wythnos fel arfer, mae cwrdd gweddi fan hyn nos Fawrth am cwarter i 8, neu chi'n gallu ymuno ar-lein. Paned y sgwrs wedyn i'r gwragedd bore dydd Mercher am 10 yn Nia, a bydd Meirion yn edrych ar benod 3 o galarnad Jeremia yn ystod y paned y sgwrs bore dydd Mercher. Cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar nos Iau am 8 ac yna'r clybiau fel arfer ar ddydd Gwener. Felly beth ychwanegol i sôn amdano, yn tro ni i'w helpu yn y tabernacl, yn yr ais pnawn dydd Sul nesaf am 2 o'r gloch. Ni yn chwilio am wirfoddolwyr i fod yno, i helpu, i weini bwyd ac i sgwrsio gyda'r pobl sy'n troi mewn, neu pobl hefyd, i falle baratoi bwyd, falle cacennau neu ffrwythau i rhoi ar gyfer y pnawn Sul nesaf. Os chi'n gallu gwneud un o'r pethau hynny, os chi'n weld lyn neu cysylltu gyda lyn ynglyn â prynhawn dydd Sul nesaf, pedweddau'r 20. Cofiwch bod gwyliau capel wythnos i fori. Os chi eisiau gwybod mwy am y trefniadau yna neu chi weld leri. Just blaen rybydd wedyn ynglyn â y Pasg. Mae gwyliau'r ysgol yn cychwyn wythnos nesaf, a mae gwyn ar y groglith wedyn wythnos i'r dydd Gwener. Bydd dim cymyn gwyn ar y groglith, ond mae'n gyfarfod, ac yna bydd y gyfarfod yn amlwg hefyd ar y Sul y Pasg. Ar gyfer y cyfarfodydd hynny, ni wedi cynhyrchu Caerdydd i ddymuno Pasg hapus i bobl, i gymdogion neu ffrindiau, ac yna ar y tu fewn mae yna fanylion am oedfaon, yr un ar Gwyn y Groglith am 10 o'r gloch y bore, ac yna'r un ar y Sul y cynlon Sul y Pasg. Felly bydd rhai ar ein, mae rhai ar gael gyda amlenni yn y blaen. Cofiwch bigo'r ail lan ar ddiwedd yr oedfa i ddosbarthu. Castian y mis yw myned waith Union, y Coleg Diwynyddol ym Mhenabont, ac yna Sul nesaf, os dyw ei mynd, bydd Emyr yn cael y fraint o fynd i Lambed i brigethu, ond fan hyn gyda ni bydd Owain yn arwen i'n roedfa yn y bore, ac yna bydd Steffan Jones yn arwen i yn oedfa'r prynhawn. Ac os dyw ei mynd, bydd Emyr yn arwen i heno yn yr oedfa am 5. Fi'n credu oedd y sôn bod cyfle os mae Gwydion yn arwen tîm Eisteddfod genedlaethol sydd mond pryd yn yr haf, a yna gyfle i drafod gyda Gwydion hyn ar ôl yr oedfa gweithgareddau gwahanol i beth gallai ddigwydd yn ystod yr wythnos honno, ond mae Gwydion y Catrin yn sâl, felly mae'r cyfarfod yn cael ei ohirio tan rhywbryd arall. Ond cofiwch heno, mae'r oedfa, os dyw ei mynd, dan arweiniad Emyr am 5 o'r gloch. Dyna'r cyddiadau. Newn ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti am y fraint sydd gyda ni nawr y bore yma, ddod i addoli di gyda'n gilydd, y Duw Tad, Duw Mab, a Duw Ysbryd Lan, a bod ni'n dod i addoli y Duw gogoneddus, sydd i'w chlaw pob peth arall, y brenin sy'n sofran ar y cyfan oll, arglwydd ni'n dod i blygu glin ac i addoli di. O Dduw, ni'n diolch i ti o bod e'n bosib trwy waith Iesu Grist drosto ni, ac ni'n gweddio bore yma arglwydd i ti yn dy ras, ymweld â ni. Ni sydd yn bresennol fan hyn, rhai sydd yn gwylio ar-lein. O Dduw, bydde ti yn dangos i ni mwy
o'r arglwydd Iesu Grist, i ni weld fel y gymau, a ti roi gras i ni trwy'r ysbryd glân i ymateb yn gywir i'th air di, i'th efengil di. Arglwydd, ni'n gweddio i ti fod gyda Emyr wrth y fe'n harwen ni. Bydd gyda ni i ni wrando ac i ti gymhwyso'r gair yn bersonol i ni, fel bod ni yn byw bob dydd dy fwyn di, yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist ac yn oleini yn y byd i ti. Ac arglwydd ni'n meddwl os oes unrhyw un yn ein plith ni, sydd ddim eto'n dy nabod di, o Dduw, ni'n gweddio heddi y bydde dair di yn disgyn am y tro cynta fel y gwirionedd sy'n rhaid ymateb iddo fe, a bod ti o Dduw yn cael daddoli fel gwaredwr ac arglwydd. O Dduw, ni'n heiddi dim byd o'n hunain, ond ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch, Rodri. Ni'n mynd i ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 8 yn yr atodiad. Clodydd anfeidro sydd i Iesu gwyw. Mae Iesu'n heiddi'r clod. Am byth. Pam? Wel, fy ior, fy ran, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhodd ymhwys. Gwaredi wna rhag distryw. Angau dwys. O'r bennill ola'n dweud hyn wrthon ni. O na chawn garu Iesu'n fwy. Bob awr. Dyna'n dymuniad ni bore yma, dyma, bod ni'n dod i garu yr arglwydd Iesu'n fwy. Ol rhain ei degwch a'i ogoniant mawr. Cuddio ei fynwes ar ei ddwyfron gref. A plygu pob dydd i'w lais a'i ewyllus ef. Ond o'n i sefyll i ganu mawl da'n gilydd. Oh
Wel, yn ddiweddar ar fore Sul, ni wedi bod yn troi at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, ond gan bod ni'n nesau at y Pasg, mae yna lot o fynd a dod, ni'n mynd i gymryd seibiant o Corinthiaid am ychydig, ac bore yma fi am mynd i droi i'r Efengyl yn ôl Lyc. Lyc penod 7, ac adnodau 36 ymlaen i 50. Mae'r hanes yma, mae'n debyg i ddigwyddiad arall ym mywyd Iesu, pan mae gwraig o'r enw Mair yn golchi traed Iesu ac yn eneinio traed yr Iesu. Mae'r ddigwyddiad yna'n digwydd yn agos at y Pasg, ond mae hwn yn achlysur gwahanol yn gynt yng ngweinidogaeth Iesu. Lyc 7, a dechrau'n adnod 36. Dyma'r ein Duw ni. Gwahoddodd un o'r Phariseiaid Iesu i bryd o fwyd gydag ef. Aeth ef i dir Phariseiad a chymryd ei le wrth y bwrdd. A dyma wraig o'r dref oedd yn bechadurus, yn dod i wybod ei fod wrth bryd bwyd yn hir Phariseiad. Daeth â ffiol alabaster o enaint, a sefyll y tu ôl iddo wrth ei draed gan wylio. Yna dechreuodd lychu ei draed a'i dagrau, a'i sychu a gwallt ei ffen, ac yr oedd yn cusanu ei draed ac yn ei hiro ar enaint. Pan welodd hyn, dywedodd y Phariseiad oedd wedi ei wahodd wrtho'i hun, pe bai hwn yn broffwyd, byddai'n gwybod pwy yw'r wraig sy'n cyffwrdd ag ef, a sut un yw hi. Pechadures yw hi. Atebodd Iesu ef, Seimon, mae gennyf rhywbeth i'w ddweud wrthyt. Meddai yntau, dywed athro. Roedd gan fenthyciwr arian 2 ddyledwr, meddai Iesu. 500 o ddarnau arian oedd dyled un, a 100 oedd ar y llall. Gan nad oeddent yn gallu talu yn ôl, diddymodd y benthyciwr ei dyled i'r 2. Prin ohonynt gan hynny fydd yn ei garu fwyaf? Atebodd Seimon, fe dybio ni mae'r un y diddymwyd y ddyled fwyaf iddo. Bernaist yn gywir, meddai ef wrtho. A chan droi at y wraig, meddai wrth Seimon, na welid i'r wraig hon. Deithim i mewn i'r di, ac ni roddais ddŵr i mi at fy nhraed. Ond hon, glychodd hi fy nhraed a'i dagre, a'i sychu a'i gwallt. Ni roddais gysan i mi, ond nid yw hon wedi peidio a chusanu fy nhraed byth pan ddeithim i mewn. Nid iraist fy mhen ag olew, ond irodd hon fy nhraed ag enaint. Am hynny rwy'n dweud wrthyt, mae ei phechodau cynifer ydynt wedi ei maddau, oherwydd mae ei chariad yn fawr. Os mae ychydig a faddeuwyd i rywun, ychydig yw ei gariad. Ac wrth y wraig meddai, y mae dy bechodau wedi ei maddau. Yna, dechreuodd y gwesteion eraill ddweud wrthynt ei hunain, pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? Ac meddai ef wrth y wraig,
Mae dy ffydd wedi dy achub di. Dos mewn tangnefedd. Amen. Diolch I Dduw am ei air. Ni'n mynd I ganu o'r llyfr yma nesaf, rhif 533. Cymer arglwydd fy einioes I, yw chysegru oll I ti. Cymer fy munudau I fod fyth yn llifo dy glod. Ac ymlaen, nhw'n I sefyll I ganu. Gael stori i'r plant nesaf. Chi eisiau dod lawr i'r blaen? Bore da. Okay. Chi eisiau dod draw? Brach yn cyd, brach yn yna.
yma yn tŷ ni, bore yma, a heddiw, drwy dydd, mae yna, mae yna lle bach fan hyn i ti, sos efo. Becca, ti'n symud lan ti'n bach? Oedd rhywbeth arbennig yn digwydd yn tŷ ni bore yma. Beth oedd yn digwydd yn tŷ ni heddiw? Molyn agor y dregan. Pam oedd hi'n agor y dregan? Achos oedd yn penblwydd. Penblwydd beth Molly. A oedd... Amser penblwydd, be ni fel arfer yn cael? Be ni'n cael pan ni'n cael penblwydd? Cacen? Ie. Ie, a surprise. A'n dregan? Ie. A surprise. A surprise. Yn beth arall? Chi'n neud gyda pobl eraill? Dathlu. Sut yw'n dathlu weithiau? Ie. Cael parti. Ie, ni yn cael parti weithiau. Nath Molly cael parti bach ddwy, do? A fel arfer mewn parti, chi'n cael gofyn i bobl ddod i'ch parti chi. Ie? Chi'n gofyn rhai o'ch ffrindiau chi, teulu ddod i parti. Ie? Nawr heddiw yma, yn y stori, mae Emyr newydd darllen, dyn ni'n clywed am ryw fath o parti bwyd, parti te. Okay? Ac oedd na bobl o'r enw'r Phariseiaid wedi gofyn i Iesu ddod i gael bwyd. Wedyn, oce. Okay. A dyma, mae dwi dod o'r rai o lluniau i chi heddiw mae helpu ni. Okay? Dyma rai o'r pobl oedd wedi gofyn i Iesu ddod i gael bwyd gyda fe. Okay? Nawr, yn amser Iesu, fel arfer, os ydych chi'n gofyn i rhywun ddod i gael bwyd, chi'n gwybod be o'ch chi'n neud pan bydden nhw'n cyrraedd? Chi'n mynd fel... Da, iawn, golch chi traed ydyn nhw hefyd yn mynd fel hyn. Helo! Ac yn rhoi sos. Fel yna, fel arfer. Okay? Mae'n dweud helo ac yn rhoi sos. A wedyn, oedd Annie newydd dweud, o'n nhw'n mynd. Ac falle yn cynnig dŵr, yn dweud, chi eisiau dŵr? A wedyn mae'r pobl yn gallu golchi traed eu hunain. Iawn? Neu os maen nhw'n chydig bach yn bwysig, falle byddwn nhw'n dweud, o, wneith fy ngwas i ddod i olchi'ch traed chi. Neu, os ydyn nhw'n bwysig iawn, ac os oedd y person sydd wedi gwahodd yn meddwl lot o'r person sydd wedi dod, falle bydden nhw yn mynd ag ydw, helo, yn golchi traed nhw. Okay. Nawr, dyddiau yna, chi'n gwybod beth yn gwisgo'r traed nhw? Sparkly shoes fel hyn? Na, oedd yn gwisgo sandaleg, oedd lot o llwch yn gwmpas, so traed pobl fel arfer yn eitha stinky ac eitha budur. A dyna pam oedden nhw'n golchi nhw'n aml. Achos oedden nhw'n dod i tŷ rhywun ac yn cael bwyd, oedden nhw ddim eisiau stinky traed, oedden nhw'n gwybod y bwyd i gyd, felly oedd angen golchi. Nawr, oedd Iesu wedi mynd i'r tŷ yma, ac oedd rhywun wedi gofyn iddo fel o draw, ac oedd y person yma ddim wedi dweud helo a sus, fel byddwch chi fel arfer, ac oedd e ddim wedi golchi traed Iesu, oedd e ddim wedi gofyn i'w gwas Iesu ddod i olchi traed, oedd e ddim hyd yn oed wedi cynnig dŵr i Iesu olchi traed e. Be chi'n meddwl mae'r person yna'n meddwl am Iesu? Siwr? Ie? Neu falle bod e ddim, dwi'n meddwl fe'n meddwl lot am Iesu, achos bod e ddim wedi gwneud y peth yna. Nawr, wedyn mae gen ni rhywun o ddim wedi cael i ofyn i ddod i'r parti yn troi lan. Oedd wedi clywed bod Iesu yn y tŷ yma, ac oedd hi ddim wedi cael ei gwahodd, ond dyma'r person yma yn dod, ni weld os ni'n cael hun. Fan hyn, dyma rhywun yn dod mewn, ti di nôl i ystod fan y Caerdydd. Rhywun yn dod nôl mewn, rhywun yn dod mewn i'r parti, fan hyn, okay? Merch yn dod mewn. Chi'n gwybod beth nath hi'n neud? Oedd rhywun yn gwrando yn y stori? Do, ond cyn hynna, dyma hi'n dechrau crio. Credu oedd hi mor hapus i weld Iesu, dyma hi'n dechrau crio. Okay? Pam? Pam? Wel, na ni weld mewn munud pam, okay? Mae'n dechrau crio, a chi'n gwybod beth nath hi'n neud wedyn? Doedd gen i hi ddim dŵr. Felly, be nath hi ddefnyddio i olchi traed Iesu wedyn? Chi'n gweld, mae wedi mynd lawr fan hyn, mae wedi mynd lawr ar y llawr, a mae hi'n golchi traed Iesu. Chi'n gallu gweld be mae'n defnyddio? Ei dagrau. Ei dagrau hi, doedd gen i hi ddim dŵr, ond mae hi'n defnyddio i dagrau hi. A chi'n gwybod beth? Ie, oedd hi hefyd wedi dod a rhywbeth pwysig iawn gyda hi. Okay? Di hwn ddim, wel, mae yn bwysig yn tŷ ni, ond ddim mor bwysig a beth oedd ganddi hi. Okay? Oedd ganddi hi botel bach fel hyn, ac ynddo fe, oedd na rhyw fath o perfume. Di mam weithiau neu dad weithiau efo perfume yn y tŷ? O beth i arogli neis? Neud chi arogli neis? Na. Na, fi ddim yn eisiau un lot. Wel, amser yna, roedd rhywbeth fel hyn, oedd yn costio lot fawr iawn o arian. Okay? Oedd o'n lot fawr iawn o arian. Ac oedd hi gyda un o'r rhain. Okay? A dyma hi'n dod o fe gyda hi. Ac oedd o'n lot fawr iawn o arian. A chi'n gwybod beth nath hi'n neud? Nath hi taflu fe, wel nath hi torri fe,
Fel bod, achos ar pryd yna, oeddech chi ddim efo sgriw top ar yr botel, oeddech chi yn gorfod torri fo, so oeddech chi'n defnyddio fe i gyd, oeddech chi wedi torri fo, a wedyn roi ar Iesu, mwyn iddo fe arogli neis. A chi'n gwybod beth nath i ddefnyddio i sychu traed Iesu hefyd? Be ddech chi'n gwybod? Crio. Gwallt, dyma'n defnyddio gwallt i sychu traed Iesu. Nawr, beth chi'n meddwl o hynna? Dwi'n nhw'n swnio fel, beth chi'n meddwl? Pam chi'n clywed y stori yna? Beth sy'n mynd drwy'ch meddwl chi? Unrhyw beth? Lot o stuff. Mae bach yn odd, ydy e? Mae chydig bach yn odd. Pam bod hi'n neud hyn? Oedd pobl yma, oedden nhw ddim hyd yn oed i cynnig dŵr i Iesu. Ond oedd hon wedi bod yn crio ac wedi bod yn cysanu, oedd hi'n cysanu Iesu drwy'r amser hefyd. Be chi'n meddwl mae hi'n meddwl o Iesu? So oedd y pobl yma, dwi'n meddwl, oedden ni'n meddwl bod y pobl yma meddwl lot am Iesu. Be chi'n meddwl oedd hon yn meddwl am Iesu? Lot iawn am Iesu, dyna ni. Lot iawn am Iesu. Nawr te, ond chi'n gwybod be? Gwynebe'r dynion yma, neu ddangos gwynebe'r dynion yma, y llun yma'n dyrniol. So, mae'r dynion yn edrych ar y ferch yn golchi traed Iesu. Be chi'n meddwl sy'n mynd trwy meddwl nhw? Dyn nhw'n hapus? No. Nhw'n edrych bach yn grumpy, dyn nhw? A be mae hi'n neud? A chi'n gwybod be oedden nhw'n mynd trwy meddwl nhw? Oedden nhw'n meddwl, ydy Iesu ddim yn gwybod pwy yw hon? Achos chi'n gwybod be? Doedd hon, doedd hi ddim yn cael ei adnabod fel dynas da iawn. Oedd hi'n cael ei adnabod fel dynas oedd yn gwneud pethau drwg. Ac oedd y dynion yma'n meddwl, pam dydy Iesu ddim yn gwybod bod hi yn ddrwg? Pam bod e'n gadw iddi hi gyffwrdd hi? Oedd hyn i gyd. Ac oedden nhw yn flin iawn. A dyma Iesu yn defnyddio stori. Mae Iesu'n hoffi defnyddio storis. A dyma fe'n deud wrth y dynion, mae gen i stori i chi. Sio chi ddychmygu nawr, ga i Brychan. Ag Suseffa. Dewch chi sefyll draw fan hyn. A wedyn Elsie, ti'n mynd i sefyll draw fan hyn? Elsie, mae gen ti reina, iawn. Si ti roi un ohonyn nhw, so mae'r bechgyn yma angen arian. So ti'n chi roi un ohonyn nhw i Suseffa ac un ohonyn nhw i Brychan. So, faint ti wedi cael, Brychan? 500. Faint ti wedi cael, Suseffa? 5. Iawn. So, Brychan wedi cael 500 a mae Suseffa wedi cael 5. Nawr, chi'n mynd i wario nhw, beth ti'n meddwl bod ti'n gwario y 500 arno fe? Ar persawr, iawn. O, go iawn, be bydde ti'n hoffi gwario 500 penter? Ti ddim yn siŵr. So, Sefa, ti'n gwybod beth sy'n defnyddio arian di? Wel, oeddech chi angen yr arian yna, dyna pam oedd Elsie wedi menthyg, oeddech chi angen a chi wedi defnyddio fe. A nawr oedd hi'n amser talu nôl, so os chi roi hynny nôl i fi fan hyn. Oedd hi'n amser talu nôl, ond oeddech chi ddim yn gallu. Nawr, pwy sydd mewn mwyaf o drafferth? Mae angen talu 500 yn ôl. Mr Sefa angen talu 5 yn ôl. Chi'n gwybod beth oedd Elsie yn dweud? Elsie yn dweud, mae'n iawn, does dim rhaid i chi talu nôl. Dyna beth mae Elsie yn dweud. Pwy chi'n meddwl sydd yn mynd i fod yn fwy o diolchgar? Brychan, efe? Oedd Brychan efo lot i dalu nôl. A fi oedd mwy o diolchgar. A chi'n gwybod, diolch, eistedd nôl lawr te. Dyna beth oedd Iesu yn trio dweud wrth y dynion. Oedd yn dweud, mae'r ferch yma'n gwybod bod hi wedi gwneud lot o bethau drwg, mae hi'n gwybod hynna, ac mae hi'n mynd i'n ddiolchgar iawn i Iesu, achos mae'n gwybod bod Iesu'n gallu madda hi am y pethau drwg. Ond chi'n gwybod beth? Mae'r dynion yma yn meddwl bod nhw'n dda iawn. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n drwg, a maen nhw'n meddwl bod nhw'n dda iawn, felly does gen nhw'n reswm i fod yn diolchgar am Iesu. Maen nhw'n jyst yn meddwl pethau cas. A mae'n bwysig i ni gofio bod ni yn gallu dod at Iesu Grist, pa mor ddrwg ydyn ni, fel y merch yma, ni'n gallu dod at Iesu Grist, a bydd e wastad yn cael ni ac yn derbyn ni, a bydd e hefyd yn madda ni am beth bynnag. Ond bod ni'n cofio bod ni yn gwneud pethau drwg, ond bod Iesu yn madda ni, ynddo. Chi wedi gwrando yn dda iawn. Triwch gwrando nawr pan mae Emyr yn pregethu am y stori. Dyna beth mae'n pregethu am heddiw yma. Triwch gweld os chi'n gallu dysgu rhywbeth arall am y stori yn ystod y bregaeth, A wedyn os chi yn, chi sgwennu fel lawr a dod i ddeutha fi ar y diwedd. Gan i air o weddid yn gilydd, o'n i weddio. O arglwydd yn dyw i ni yn diolch i ti. Am dy air di. Diolch bod ni wedi cael darllen dy air. Diolch bod ni nawr wedi cael yn atgoffa eto o'r
yr hanes rhyfeddol yma am yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch am yr hyn ni'n ei weld yno. Yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn trin mor dyner. Yr arglwydd Iesu sy'n amyneddgar hyd yn oed gyda Phariseiaid hunan gyfiawn. Yr arglwydd Iesu sydd yn gallu maddau dyledion ac yn gallu maddau pechodau. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Dad, wrthyn ni ddod ato ti y bore yma, ni'n gweddio nawr wneud i barhau i siarad gyda ni trwy'r air di. A byddwn ni wrth feddwl am y digwyddiad yma yn gallu dod i weld falle rhywbeth mwy amdano ni'n hun. Am ein calon ni, am ein sefyllfa ni o dy flaen di. Ond arglwydd ni'n gweddio hefyd, a byddwn ni'n dod i weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. I'n wir yn dod i'w garu yn fwy. Arglwydd ni'n diolch i ti am y disgrifiad hyfryd yma o'r wraig sydd â'i chariad hi mor fawr. Arglwydd i ni eisiau gweld rhywbeth o hynny yn ein bywyd ni. Bod ein cariad ni yn fawr ac yn cynyddu at yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio nawr wneud i symud unrhyw hunan gyfiawnder yno ni. Symud unrhyw falchder sydd yno ni. Symud unrhyw dwyll sydd yno ni. Arglwydd, ni'n cyffesu yn aml iawn bod ni'n gallu cymharu'n hunan gydag eraill. Ac wrth wneud hynny falle'n trial perswadio'n hunan bod ni ddim mor ddrwg â hynny wedi'r cwbl, bod ni'n well na gymaint o bobl o'n cwmpas ni, ond dad, ni'n gwybod. Mae dair di'n glir. Bod na neb cyfiawn, nac oes. Sdim un arglwydd. Does na neb sydd yn gallu sefyll o dy flaen di yn ein cyfiawnder ein hunan. Does na neb sydd yn gallu ennill dy gariad di. I ni gyd yn ddyledwyr ger dy fron di. A ni'n dod felly bore yma yn gofyn am faddeuant. Yn gofyn arna ti i glirio ein dyled. Yn gofyn arna ti i ddod â ni i weld ein hangen. Ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n cyffesu dyw'r pethau hyn ddim falle mor real yn ein profiad ac y byddwn ni'n dymuno. Arglwydd, os o'n ni wir yn gweld pwy yw Iesu a'r cwbl mae wedi wneud trosto ni, arglwydd, y byddwn ni yn canu ac yn dawnsio ac yn gorfoleddu bore yma mewn llawenydd. Arglwydd, helpa ni felly. Os gweli di fod yn dda. Todda ein calonau ni ger dy fron di y bore yma. Dad, ni'n eisiau gweddio yr un fath am ein gwlad ni, am bobl ein gwlad ni. Ni'n gwybod fod yna gymaint falle o hunan gyfiawnder, gymaint o draddodiad, pobl falle'n meddwl bod nhw yn iawn ger dy fron di, ond arglwydd yn twyllo hunan. Arglwydd, wneud i weithio. Felly, os gweli di fod yn dda, wneud i ddod a'n byd ni i edifeirwch. Dod a'n byd ni i blygu wrth draed yr arglwydd Iesu Grist. Dad, a wneud i weithio. Os gweli di fod yn dda, ni'n meddwl eto am yr ardaloedd hynny yn ein byd ni sydd yn gwynebu gymaint o dristwch a ardaloedd yn gwynebu rhyfel. Ni'n methu deall mewn gwirionedd beth sydd yn digwydd yn llefydd fel Gaza ac yn llefydd fel Ukraine. Mae'r pethau yma bron tu hwnt i'n deall ni, arglwydd.
Ond ni'n gofyn arna ti i ymyrryd nawr. Gofyn arna ti i ddod a heddwch a chyfiawnder i'r mannau hynny ac arglwydd i mannau eraill i'n byd ni. Ni'n meddwl am rhan o'r byd lle does na ddim llawer o ryddid, lle mae yna erledigaeth yn arbennig i dy bobl di ac arglwydd ni'n gweddïo arna ti i weithio yn y llefydd hynny os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno ein aelodau ni i ti sydd yn sâl ar hyn o bryd, rai yn wan, rai yn gwynebu treialon, dwys. Dad, ni'n gweddïo wneud i ddod yn agos. Ni'n diolch dy fod ti yn gallu rhoi nerth i ni ac yn gallu'n cynnal ni yngwyneb unrhyw beth arglwydd. Bod ni'n gallu gwneud unrhyw beth trwy'r nerth rwy ti yn ei roi. A ni'n gofyn felly arna ti i gynnal dy bobl. Gweddïo bydd yr efengil yn rhoi cysur a heddwch a llawenydd i dy saint di. Os gwelid i fod yn dda. A Dad, wrth i ni ddod at y Pasg yn awr, wrth i ni'n nesau at y Pasg, ni'n gweddïo. Ni'n gweddïo amdano ni fel eglwys nid i roi hyder i ni ag dewrder i rannu ac i wahodd gyda phobl ni'n. Gweddïo bydde ti'n denu pobl ato ti dy hun. I weld yr arglwydd Iesu ar y groes ac i weld yr bedd gwag a'r Crist atgyfodedig. Ac arglwydd bydd y pobl yn dod i weld mae fe, a fe yn unig yw ein gobaith ni. O arglwydd felly, derbyn ni nawr, derbyn ein mawl ni a'n diolch. A ni'n gofyn arna ti fod gyda ni, weddill yr oed fa hon. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad. Rhif 61. Ysbryd glân. Golomen nef. Gwrando'n rasol ar ein llyf. Eithom yn wywedig iawn, disgyn yn dyfiwiol fawn. Oer ein serch a gwan ein ffydd. Ein hosanna yn ddistaw sydd. Tyred ysbryd glân, enyn ynom, nefol dan. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Bore yma, be fi eisiau ni wneud mewn ffordd yw i gymryd ein tymheredd ysbrydol, ein spiritual temperature. Mae'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni thermometer yn y tŷ. Dy rai ohoni falle un o'r thermometers fancy yna, chi ddim hyn o'r goffa roi yn eich clus neu beth bynnag neu yn eich ceg, chi jyst yn zapo fe ar eich talcen. Mae'n dweud wrthoch chi pa mor boeth ydych chi. Mae dyn ni yn ein tŷ ni meat thermometer. Mae'n wych. Os chi eisiau gwybod os ys darn o gig yn barod, ydy'n gynnes tu fewn, chi'n rhoi'r meat thermometer i fewn, a mae'n dweud wrthoch chi. Mewn ffordd, beth i fi eisiau ni wneud bore yma yw i roi thermometer yn ein calon ni. Wel, beth yw'n tymheredd ni? Ydyn ni'n gynnes ac yn boeth tuag at yr arglwydd, neu fel ni newydd ganu oer ein serch, gwan ein ffydd. Y ffordd fi eisiau ni'n wneud hyn, dim rhaid chi gael thermometer a jabio fe fewn i chi. Be fi eisiau ni'n wneud yw gofyn cwestiwn. A fi eisiau chi ateb y cwestiwn yma'n onest i chi'ch hun. Eisiau chi'n gweld yr arglwydd Iesu Grist? Beth i chi'n meddwl o'r arglwydd Iesu Grist? Eisiau chi'n teimlo tuag at yr arglwydd Iesu Grist? Pan ych chi'n clywed ei enw? Pan ych chi'n clywed amdano fe'n darllen hanes fel i ni wedi gwneud bore yma, neu'n darllen rannau eraill o'r ysgrythyr? Pan ych chi'n meddwl amdano fe am ei bersonau ac yn meddwl am ei waithau, beth yw'ch ymateb chi? Siwr i chi'n ei weld e? Bydd yn ymateb ni'n dangos rhywbeth amdano ni. Bydd e'n dangos beth yw tymheredd ein calon ni yn bydd. Wel, falle bod yna rhywun yma bore yma ac yn syth, chi bron a bod ddim hyd yn oed yn deall y cwestiwn. Chi ddim yn deall beth fi'n siarad. Beth? Siwr i fi'n gweld Iesu Grist? Fi ddim yn rioed i gweld Iesu. Sa'n ni nabod e a sa'n teimlo unrhyw beth rili amdano fe. Wel, os mae dyna lle i chi, mae'n dangos rhywbeth yn dod i. Mae'n dangos bod chi ar hyn o bryd chi ddim yn Gristion. Mae'n dangos bod chi ar hyn o bryd ddim mewn perthynas gyda Duw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dangos bod chi mewn perygl a bod angen i rhywbeth i newid. Falle bydd rai ohono ni, bydd rai ohono ni yma bore yma'n teimlo, wel ydw fi yn caru'r arglwydd. Fi yn gweld yn hyfryd ac yn ddymunol ac yn dda, ond falle bod chi yn teimlo'n oer. Falle bod chi yn teimlo'n bell oddi wrth Dduw. Falle bod chi yn teimlo, fi yn ei garu, ond fi eisiau ei garu yn fwy. A gobeithio wrth i ni feddwl am y pethau hyn bore yma, ddown ni weld sut mae dod i'w garu yn fwy. Nawr, mwyn gwybod yn iawn sut ydyn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, mae rhaid ni feddwl yn gyntaf am sut ni'n gweld ein hunain. Okay? So, yna'r pwynt cyntaf eisiau ni feddwl am bore yma, sut ydyn ni'n gweld ein hunain? Yn Luc 7, yr adran ddarllenon ni'n clywed am ddau berson. Mae yna ddau gymeriad yn does. Mae ydych chi'r Phariseiad yma a'r wraig bechadurus yma. A mae yna rai pethau'n debyg amdano nhw. Bydde fe'n ddiddorol treulio amser yn meddwl beth sy'n debyg, beth sy'n wahanol. Mae rai pethau'n debyg yn syth amdano nhw, yn does. Yn syth, gallwn ni ddweud, mae'r ddau ohono nhw gyda Iesu. Hynny yw, maen nhw ymhresynoldeb Iesu. Maen nhw'n cwrdd â yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu'n derbyn y gwahoddiad yma i di y Phariseiad, a mae'n derbyn addoliad y wraig yma. Mae Iesu hefyd yn adnabod y bobl yma. Mae'n glir yn dydy. Mae Seimon, y Phariseiad, yn meddwl rhywbeth, a mae Iesu yn ei ateb e.
Mae Iesu'n gwybod beth sydd yn meddwl y dyn, mae'n gwybod hefyd beth sydd yn nghalon y rai. Mae'n gwybod am ei chefndir, mae'n gwybod pwy yw hi a'r hyn mae hi wedi ei wneud. Felly mae yna bethau sydd yn debyg amdano nhw. Ond mae'r gwahaniaethau rhwngddyn nhw yn llawer mwy amlwg yn dydyn nhw. Ac un o'r pethau amlycaf sy'n wahanol amdano nhw yw'r ffordd maen nhw'n gweld eu hunan. Gynnoch chi ni ddechrau efo Seimon. Neu'r un sy'n cael ei gyfeirio ato sawl gwaith i ddechrau just fel y Phariseiad. Mae hynny'n bwysig. Mae hynny'n bwysig. Ni ddim yn clywed ei enw am spel, ydyn ni? Y Phariseiad. Y Phariseiad. Y Phariseiad. Na, ni ddim yn gwybod lot am yr Phariseiad penodol yma, ond yn gyffredinol, y portread sydd gyda ni yn y Testament Newydd yw, os oeddech chi yn Phariseiad, os mae dyna oedd yn eich diffinio chi, roedd gennych chi broblem. A'r broblem oedd eich bod chi'n tueddu i fod yn berson hunan gyfio. Okay? Oedd y Phariseiaid yn grŵp crefyddol, ond nhw'n grŵp hynod o ymroddedig yn cymryd eu crefydd nhw o ddifri. Ac yn gyffredinol, yr agwedd ni'n gweld ymhlith y Phariseiaid yw bod nhw'n meddwl bod nhw yn gallu ennill iachawdwriaeth iddyn nhw eu hunan. Bod nhw yn gallu byw mewn ffordd oedd yn ddigon da i ennill cariad Duw. Oedd y Phariseiaid wedi twyllo eu hunan. Ond nhw'n gweld eu hunan mewn ffordd o ddim yn adlewyrchu reality. A felly, yn aml iawn, ni'n gweld y Phariseiaid yn edrych lawr i trwyna'r bobl. Yn meddwl, wel, fi yn well na fe. Fi yn well na hi. Na'r argraff ni'n cael o Seimon yn dyfa. Mae wraig yma'n dod i fewn i'r pryd bwyd. A hwnna ddim yn beth anghyfarwydd. Oedd pryd bwyd yn y cyfnod yma, oedd e'n spectator sport. Bydd y pobl y gymuned yn dod i wylio. A mae wraig yma, ddo mae hi'n cymryd cam pellach. Mae'n dod at Iesu. A be mae Seimon yn neud? Mae'n meddwl i'w hun, pe bai hwn yn broffwyd, byddai'n gwybod pwy yw'r wraig sy'n cyffwrdd ag ef. Yn mynd o ryw disgust yna, yn does, efo'r syniad o hyd yn oed ddod i gysylltiad efo rhywun fel hyn. Sut un yw hi? Pechadures yw hi. Na'r ffordd mae Seimon yn meddwl. Na'r ffordd mae'n gweld ei hun, Phariseiad yw fi. Pechadures yw hi. A mae'n dod yn amlwg eto, nes ymlaen wrth i ni ddarllen ymlaen, fel glywon ni yn y stori plant. Dyw Seimon ddim wedi gwneud y pethau byddwch chi'n disgwyl wrth wahodd rhywun i'w di. Dyw e ddim wedi rhoi dŵr i Iesu i olchi ei draed. Yn sicr, dyw e ddim wedi golchi traed Iesu. Dyw e ddim wedi rhoi cusan iddo fe. Dyw e ddim wedi rhoi olew ar ei ben. A niw, dyw e ddim wedi gweld yr angen. Pam dylsyn ni wneud hyn? Pwy yw Iesu? Just athro, just falle proffwyd, ond fi. Fi'n rhy bwysig i'r math yna o beth. Dyma rhywun sy'n edrych arnyn nhw ei hunan ac yn credu fi yn okay. Fi yn dda. Fi yn well na nhw. Mor wahanol yw'r wraig yn yr hanes. A pwy yw hi? Wel eto, ni ddim yn gwybod rhyw lawer amdani, ni ddim hyd yn oed fan hyn yn clywed ei henw hi. Mae yn berson sydd yn amlwg wedi byw bywyd pechadurus. Mewn ffordd hi yw'r gwrthwyneb o'r Phariseiaid. Maen nhw yn ymroi i fywyd o drio bod mor gyfiawn a maen nhw'n gallu. Mae hi yn byw bywyd pechadurus. Y tebyg yw, mae petain oedd hi. Oedd hi yn byw ei bywyd mewn ffordd oedd yn anghyfiawn. Ni ddim yn gwybod
sut mae hyn wedi digwydd, ond am ryw reswm, a ryw bwynt yn ei bywyd, mae wedi ffeindio hunan ar y llwybr yma sydd yn glir yn mynd i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Ond sut mae hi yn gweld ei hunain? Wel, mae'n amlwg yn gweld fod angen arni yn does. Mae'r ffaith bod hi wedi dod yno, y ffaith bod hi wedi clywed am Iesu a wedi ceisio Iesu, mae'n amlwg yn y cwbl mae'n gwneud. Mae ddim darllen to, ond ni'n clywed amdani yn dod. Mae'n wylo, mae'n galaru, mae'n torri ei chalon. Ie, mae'n ddagro o lawenydd hefyd, fi'n siŵr, wrth weld bod Iesu ddim yn ei gwrthod hi, ond mae'n edifeirwch yna. Mae ei gwallt hi yn cael ei gollwng yn rhydd, mewn ffordd byddai'n eitha shocking yn y cyfnod, yn rhywbeth byddai gwragedd eisiau cuddio fel arfer yn gyhoeddus, ond fan hyn mae'n gollwng e'n rhydd. Pam? Mwyn defnyddio hi gwallt i sychu traed yr arglwydd Iesu. Hynny yw, does dim cywilydd ganddi hi roi ei hun fel hyn i wasanaethu Iesu. A lle mae hi, mae wrth ei draed. A mae'n torri'r enaint yna, yr ffiol, a mae'n gollwng yr enaint gwerthfawr yma am ei draed. Sut mae hi'n gweld ei hun? Wel, chi'n gorfod dod i'r casgliad fod hi'n gweld ei hun fel person sydd wedi gwneud camgymeriadau, fel rhywun sydd wedi gwneud mes o'i bywyd, fel person sydd falle'n teimlo yn frwnt ac yn euog, ond dwi ddim yn ei guddio'r peth. Mae'n dod ac yn rhoi'r cwbl wrth draed yr arglwydd Iesu Grist. Nawr gai ofyn, sut ych chi'n gweld eich hunan? Pan ych chi'n edrych ar eich calon chi, yn edrych ar eich bywyd chi, sut ych chi'n gweld eich hunan? Ydych chi'n gweld eich hunan fel person ddigon parchus? Chi ddim yn berffaith, ond chi ddim mor ddrwg â hynny. Chi'n trial eich gorau, chi'n trial helpu pobl, chi'n trial bod yn garedig, chi'n trial gwneud yr hyn sy'n iawn. Mae yna bethau cydd yn eich bywyd chi, ond dim eisiau siarad am nhw, dim eisiau bobl eraill i glywed neu meddwl amdano nhw, na, chi'n okay. Chi'n well na'r mwyafrif. Neu, ydych chi yn gallu bod yn onest â'ch chi'n, a stop o twyllo'ch hunan, a gweld, fi wedi gwneud mes o mywyd fi. Ond falle bod y mes ddim mor amlwg ar wraig yma. Falle bod e'n fwy amlwg na Seimon y Pharisee, ond beth bynnag uwch sefyllfa chi wedi pechu. Chi wedi syrthio'n fyr o goniant Duw. Chi ddim di byw y bywyd chi fod i'w fyw. Sdim dych chi unrhyw heiddiant gerbron Duw. Sdim byd dych chi gynnig iddo fe. Ydych chi'n barod bore yma i weld eich hunan yn y ffordd gwir, bod chi'n anghennus, bod chi yn waglaw, bod chi yn wir mewn dyled. Achos mae'n amlwg yn dydi fan hyn, mae'r ffordd bod ni'n gweld ein hunan yn mynd i effeithio ar y ffordd ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. O fan hyn ni'n dod i'n ail bwynt ni. Sut felly ydyn ni'n gweld Iesu? Mae'r ffordd ni'n gweld yn hunan yn mynd i effeithio ar y ffordd ni'n gweld Iesu. Mae Iesu'n esbonio hyn i ni yn dydi. Mae'n rhoi darlun i ni. Drychwch ar adnodau 41 a 42. Meddai Iesu, roedd gan fenthyciwr arian 2 ddyledwr. 500 o ddarnau arian oedd dyled un, a 100 oedd ar y llall. Gan nad oeddent yn gallu talu nôl, diddymodd y benthyciwr ei dyled i'r 2. Prin ohonynt gan hynny fydd yn ei garu fwyaf. Ond y pwynt mae Iesu'n gwneud fan hyn yw, y mwyaf yw ein dyled,
y mwyaf ymwybodol ydyn ni o'n hangen, yna'r mwyaf bydd ein gwerthfawrogiad ni. Yr mwyaf fydd ein cariad ni wrth i'n dyled cael ei faddau. A mae'n bwysig i ni just nodi fan hyn, os ni'n gallu neidio dros y peth, adnod 42, gan nad oeddent yn gallu talu nôl. Hynny yw, just naill na'r llall yn gallu talu nôl. Sdim ots os oedd y person mewn dyled o 100 darn arian, neu 500, neu 5 miliwn. Dyn nhw ddim yn gallu talu nôl. Sneb yn gallu talu yn ôl. Sdim ots os ych chi wedi byw bywyd cyfiawn neu hunan cyfiawn fel phariseiad, neu os ych chi wedi bod yn gwerthu'ch corff ar ochr stryd. Ydych chi ddim yn gallu talu'r ddyled. Oedd Seimon ddim wir yn gweld ei angen. A felly, achos bod e ddim yn gweld ei hunan yn iawn, doedd e ddim yn gallu gwerthfawrogi'r arglwydd Iesu. Adnod 39, darllenwch hyn eto. Pan welodd hyn, dwedodd y phariseiad oedd wedi ei wahodd wrth o'i hun, pe bai hwn yn broffwyd. Hynny, dyw e ddim yn gallu derbyn mewn ffordd bod Iesu'n broffwyd, heb sôn am weld bod Iesu'n fwy na hynny. Pam? Wel, achos dyw e ddim yn gweld bod e angen gwaredwr. Dyw e ddim yn gweld bod angen Meseia. Dyw e ddim yn gweld bod angen rhywun i ddod i'w achub e ohono fe ei hun, ei achub e o'i bechodau fe. A felly mae'r holl sefyllfa jyst yn ddirgelwch i Seimon. Dwi'n methu deall be mae'r wraig yma'n neud, pam bydda hi yn ymddwyn fel hyn. Ond nawr edrychwch arni hi. Be mae hi'n gwneud? Sut mae hi yn gweld Iesu? Wel, mae Iesu ei hun yn dweud yn dydy adnod 44. A welid i'r wraig hon. Deithio mi mewn i'th di ac ni roddais ddŵr i mi at fy nhraed. Ond hon, glychodd hi fy nhraed a'i dagrau a'i sychu a'i gwallt. Ni roddais gysan i mi, ond nid yw hon wedi peidio a chysanu fy nhraed byth pan deithio mi mewn. Nid irais fy mhen ag olew, ond irodd hon fy nhraed ag enaid. Am hynny, rwy'n dweud wrthyt, y mae ei phechodau cynifer ydynt wedi ei maddau, oherwydd mae ei chariad yn fawr. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Yn y ffordd mae'r bobl mae'n gweld Iesu? Y gwahaniaeth sy'n dod oherwydd bod nhw wedi gweld ei hangen am Iesu. Pam bod cariad y wraig yma mor fawr? Sut mae'r cariad yma sydd ynddi hi mor grasboeth? Achos bod eich phechodau cynifer ydynt wedi maddau. Mae hi wedi gweld bod hi methu achub ei hun. Mae hi wedi gweld cyflwr ei chalon, a nawr mae hi wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, y gwaredwr. Faint oedd hi'n gwybod, faint oedd hi'n deall, ni ddim yn gallu bod yn siŵr. Yn sicr mae hi'n gweld yn Iesu un sydd yn gallu cynnig maddeuant, un sydd yn gallu dod â heddwch i galon eog cywilyddus, un sydd yn gallu dod â bywyd newydd. Dyna yw'r arglwydd Iesu i ni. Un sydd wedi dod i'n plith mwyn cymryd ein beiau, mor fawr ydyn nhw, arno fe ei hun a marw yn ein lle ni. Gai ofyn i chi eto felly, siwr ych chi'n gweld yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n ei garu e? Ydych chi'n rhyfeddu arno fe? Ydych calon chi yn curo'n gyflymach pan chi'n meddwl amdano fe? Achos os ddim, dyw'r broblem ddim ynddo fe.
he is who he is. He is what he is. Mae'r broblem yn o'n ni ddim di gweld ein hunan yn gywir eto. Ni ddim di gweld dyfnder ein pechod eto. A mae angen felly i ni sylweddoli hyn. Ydych chi'n ei gario? Ac os ych chi'n Gristion, ydych chi'n tyfu yn y cariad yma? Os chi ddim, neu os chi'n teimlo bod chi wedi mynd yn oer, pellhau oddi wrth yr arglwydd, wel, beth sydd angen arnoch chi yw i weld o'r newydd yr hyn mae e wedi wneud drostoch chi. Mae eisiau ni falle stopo twyllo'n hunan, o ie, ni ddim o'r wael a hynny wedi'r cwbl. Beth ych twyllo'ch hun? Mae'n dyled ni. Mae'n dyled ni'n rhy fawr. I ni methu talu'n dyled ni. Ond mae e wedi clirio y cwbl. Mae'n y faddeiant i'w gael. Mae'n ryfeddol. Chi'n gweld ryfeddol y bobl yn dych yn adnod 49. Dechreuodd y gwestiwn eraill ddweud wrthynt ei hunan, pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? A falle bod chi'n meddwl hynny bore yma, wel, Emyr, ti ddim yn gwybod. Ti ddim yn gwybod pa mor hir fi wedi bod yn hunan gyfiawn ac yn falch. Neu ti ddim yn gwybod pa mor hir fi wedi bod yn cuddio rhyw bechod yn y mywyd i. A ti ddim yn gwybod yr hyn fi wedi wneud yn y gorffennol. Wel, na, pwy yw hwn? Pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? Wel, yr arglwydd Iesu. A meddai ef wrth y wraig, mae dy ffydd wedi dy achub di. Dos mewn tangnefedd. Gadewch i ni gyd ryfeddu bore yma. Gadewch i ni gyd glywed llais yr arglwydd Iesu bore yma'n dweud hyn wrtho ni. Mae dy ffydd wedi dy achub di. Dos mewn tangnefedd. Gadewch i ni gyd bore yma ryfeddu ar hyn mae wedi wneud trosto ni. Gadewch i ni garu e'n fwy fel mae e yn heiddi. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu orffen o'r atodiad. Y rhif 1 yn yr atodiad. Am i ti gofio amdano fi, wrth fynd i farw ar y bryn, a maddau mai, fy Iesu gwyn fydd garaf di. Fydd garaf di. Nawn ni sefyll i ganu. Thank you.
arglwydd i maddau unrhyw oer ni yno ni. Ni yn gofyn nawr arna ti'n helpu ni weld maint ein dyled, gweld bod ni ddim yn gallu gwneud dim i glirio ein dyled o gwbl, ond fod Crist ar y groes wedi gwneud y cwbl drosto ni. Arglwydd cynhesan calonau ni. Ni eisiau dy garu di, arglwydd, ni eisiau dy garu di yn fwy. Please, arglwydd, a wneud di, helpu ni felly. Ro ffeidd i ni, os gweli di fod yn dda. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.